Oui, bien sûr. Et j'étais très contente parce que dès que j'ai lu le scénario, je me suis dit, je vais être bien publiée sur celui-là. Oui, on fait un travail, évidemment, un travail très précis avec la costumière. Là, nos références, c'était évidemment la comédie romantique, mais ça pouvait aller de Breakfast at Tiffany jusqu'à comment les films de Meg Ryan, j'ai un trou. Oui, voilà. Nuit blanche à Seattle, par exemple, ou des choses comme ça. Je pense à l'autre. Et puis il y avait aussi comme référence, il y avait Sex and the City, où il y avait aussi, c'est des histoires comme ça de jeunes femmes, la trentaine, qui sont très indépendantes, qui font très attention à leur apparence, mais en même temps qui se comportent un petit peu comme des petites filles. Donc ils sont dans une contradiction, parce qu'elles ont envie d'indépendance, et en même temps elles ne sont pas complètement prêtes à abandonner leur côté kawaii. はい、シナリオを読んでですね、この役は、服が可愛いの着れるんじゃないかと思って、早速満足したんですけれども、確かにおっしゃる通りですね、衣装のスタイリスト巡り会えたら巡り会えたらそれでスタイリストの人とですね、非常に細かく、準備をして、そして、話し合ってですね、でどんな衣装にするかというのは決めています。コメントで言うと、ティファニーで朝食をとかですね、それからメグライアンの巡り会えたらとかですね、それからセックス&エンダーシティとかですね、30歳代の女性たちがセックス&シティなんてはそうですけれども、自分の見せ方、服とかすごく気を使っていて、だけれどもそして、独立した女性として見せようとするんだけれども、一方ですごく少女っぽいところがあるっていう、共通点がありますけれども、この役もそうでして、非常に自分で一人でやっていけるという独立的心がある女性ですけれども、一方でその可愛さとかそれを捨てきれないっていう女性ですね。よろしいでしょうか。どうもありがとうございました。ありがとうございます。こちら今ジミリーさんがわかりました。はい、もう少し手を。はい、ありがとうございます。話し合ったとこ質問して大丈夫ですか？もちろんです。夜景清水の時から見てからずっとファンだったので、何十年越しの夢が叶って今日とても光栄です。それでニコラさんとの会話とか、お友達のニコラさんの友達とか、あとママとの会話がすごく楽しかったんですよね。で、一番お気に入りのセリフって何かありますか？じゃあちょっと最初からもう一回してもらえますか？ Excusez-moi, j'en ai pas tellement en tête, mais je suis impressionnée parce que ça fait 15 ans que j'ai tourné Goutte d'eau sur pierre brûlante et je suis... pardon, j'ai pas dit. Et je suis toujours très émue qu'on me cite ce film parce que quand le film est sorti en France, il n'a pas du tout marché. Mais vraiment pas. Avec François Ozon, vraiment on rasait les murs. Hein. Et l'année dernière, ou il y a 2 ans, je suis allée à Taïwan et je marchais dans un petit marché. Et là, je vois un stand qui vendait des DVD pirates. Et derrière le vendeur, il y avait un énorme poster de Goutte d'eau sur pierre brûlante. Et je me disais, qu'est-ce qui a fait que ce film a voyagé comme ça? Alors qu'en France, maintenant, les gens le reconnaissent, mais à l'époque, personne n'en voulait. Et le fait que vous me parliez de ce film maintenant, vraiment, je suis très touchée. Et désolée pour la réplique, ça va revenir.
すいません、セリフ今ちょっと思い出せるものがないんですけれども、でも焼け石に水のことを言ってくださってすごく嬉しいです。15年前の映画なんですけれども、この映画、フランスでは実は大こけで、全く興行が悪かったんですね。でオゾン監督と2人でもうがっかりしていたんですけれども、2年前に台湾に行った時もですね、実は、DVD のちょっと偽物が出回っていまして、コピーが海賊版が出回っていまして、しかし大きなその焼き石に水のポスターがあって、でどうして外国にはこんな風に配給されるんだろうかと思ってびっくりしたんですけれども、今ではもちろんフランスでもですね、非常に評価されている作品なんですけれども、当時はあんまり成功しなかったので、それだけに、とてもその話を名前を出してくださって感動しています。ありがとうございます。最後の一問ですかね。最後の一問ですがいかがでしょうか。最高列の立って手を振ってらっしゃる女性のお客様、すいません、ライトで見えませんでした。ごめんなさい。映画楽しかったんですけど、ジュリーさんが可愛くて 80% を楽しみ、80% ジュリーさんと可愛さにやられました。で、ジュリーさんは最後、安定した生活よりなんかスリリングな男がいいって選んだわけですけど、個人的にはそれからフランスの女性はやっぱり安定した男性よりも、ご自身もああいうスリルな方を取る、ジュリーと同じ行動を取るとかを知りたかったです。Oui, mais d'ailleurs, votre question m'aide à répondre à la question précédente, et je vous remercie. Une des répliques que j'aime le plus, c'est je préfère avoir peur avec toi que d'être tranquille avec l'autre. Et c'est vrai que Julie, elle fait un choix audacieux. Alors, je ne sais pas si ça correspond aux Françaises particulièrement, peut-être pour vous, oui. En tout cas, c'est vrai qu'il y a une audace à vouloir d'un amour un peu plus, comment dire, fragilisant, mais en tout cas qui vaut la peine, quoi. Il y a une phrase d'un grand poète et dramaturge français qui s'appelle Alfred de Musset, et il fait dire à un de ses personnages dans une pièce, il dit, j'ai souffert souvent, je me suis trompé quelquefois, mais j'ai aimé, c'est moi qui ai vécu. Voilà. Et c'est une phrase qui résonne, je trouve, dans ce film. Enfin, dans ce film, je sais pas, mais dans le cœur des Français. 今の質問を聞いて、先ほどのセリフのことを思い出したんですね。ありがとうございます。まずそのセリフなんですけれども、この映画の中で私が心に残ったセリフは、あなたと、彼と落ち着いた生活をするよりはあなたと恐れを抱く方を選ぶわっていうセリフが良かったです。で、フランス女性だからかどうかは分からないんですけれども、日本の方から見たらそういうふうに見えるかもしれないんですけれども、やっぱり少し勇気を持って、で、ちょっと自分が脆くなるような愛をつかむ、そして、それをつかむことがそれだけの意味があるというふうに、フランスの女性は感じていると思います。でフランスの作家でアルフレッド・ド・ミュッセという作家がいるんですけれども、戯曲の人物の中のセリフに、で私は、しばしば苦しんだ、そして、裏切ったこともある。
しかし私は愛した、だから私は生きたという言葉があるんですけれども、まさにこの映画、あるいはそのフランスの女性の生き方にこうしていると思います。どうもありがとう。ありがとうございます。残念ながらちょっともう時間が来てしまったんですけれども、